Nos tin un workshop Melodia Creativo caminda cu nos ta bay fiha riba e e uso di musica den e centronan. E ta specialmente pa lidernan di centro entre zero cu tin muchanan entre zero pa cuater aña, caminda cu e oradornan ta bay fiha con riba con bo por usa musica den bo crèche. Dus sea ta cu bo mannan, bo pia of of materialnan recicla of of cu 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 e uso di diferente palabranan tambe nan ta bay crea diferente canticanan. E ta bai ta un workshop hopi práktiko, kaminda ku e e kursistanan ta bai siña hopi kosnan hands on. Tambe nan ta bai siña un parti teorétiko kaminda ku nan ta bai siña diferente tononan tambe di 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 muzik, entonashon. I tambe kon pa hasi e e e ambianse di nan sentro mas atraktivo pa e muchanan, pasobra muchanan gusta muzik, baile, kanto, esei ta ègt nan nan kosnan ku nan ta gosa di dje. Anto p'esei tambe nos a disidí pa kuminsá aña 2019 ègt ku un workshop ku tin hopi ánimo pa e e lidernan por siña hopi kos pa nan por inkorporá esaki bèk den nan sentronan tambe. E oradónan ta Rosemary Provence i Mary Guida Kok ku tambe ta bai hasi e e e workshop aki i nan tin hopi eksperensia den kanto. Nos a yega di traha ku nan den vários aktividat i vários workshop kaba i e kursistanan tambe gusta ku nan manera di kon nan ta presentá nan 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 workshop. I i tambe ta hopi importante pa sa ku e músika ku nan ta bai drag bij na e kursistanan ta hopi importante pa e muchanan nan desaroyo tambe. Loke ta trata e desaroyo motóriko pasobra nan ta siña baila, siña hasi diferente formanan di di baile tambe huntu ku e e ritmo di e músika. I tambe e desaroyo soshal emoshonal ku nan ta siña kon pa hunga ku nan amiguitonan tambe durante e e kanto òf e baile òf e uso di muzik instrument. I tambe e desaroyo i di idioma, pasobra nan ta bai siña kanta diferente kantika na kaminda ku nan ta bai stimulá e desaroyo di nan idioma tambe. Dus p'esei nos ta haña ku esaki ta hopi importante pa pa inkorporá tambe den e krèshnan ku ta traha ku muchanan diariamente i ku ta kanta konstant ku e muchanan tambe, ku ta stimulá e desaroyo di e muchanan tambe di di diariamente. Dus p'esei nos ta haña hopi importante pa kuminsá ku esaki na e komienso di e aña. E ta di nuebe pa un or, diesnuebe di januari, i e kuponan ta limitá. Dus nan ta bayendo manera pan kayente, dus please boso si boso ke inskribí, hasi esaki mas lihé ku ta posibel. Nos di Fundashon pa Nos Muchanan ta invitá tur e e crèshleisternan ku ta trata muchanan entre zero pa kuater aña pa pasa libremente serka nos i inskribí pa e kurso aki pasobra nos sa ku e ta bai ta algu hopi energétiko, algu ku boso por usa bèk den boso sentronan tambe. I algu ku e muchanan lo haña sumamente leuk. Dus p'esei nos ta invitá boso tur pa bin registrá serka nos. Dia diesnuebe di yanuari e lo bai tuma lugar, anto nos ta wara boso. Esaki ta E Arubiano, bo website.